Birta kalang rapet aratu ana pansim apransinil hinpen kardom apachreiro kardom non birta kat han pon jibang nili jitramsa non birta thepi langponi sinang Sangpu Singnarator Sangpi Joyti terang pi kedam tang mati jong ni phai kre throkani hempen bar juipen pinyarni ta hemka chilele da joksi a hema sortu gi mangu prong Stephen Pangcho pen Japan lensi lumbajong MSC konstitusi angkang along pen banging koresi APLC etum BJP long ga chipak dun Ihum tata sumo bai da pani patong pon phida jok pen si banghani tum ahiring tangrak pen areng hukisu APLC Women Wing Bogotan LAC atum pen pharke mai ini ponsi sangpi Rita Kramsapi phan lamboi kipi non birtang ton pen puthot lang ponik sinak sarpi marla pen saramara tu mithang achor lapan ki mithang asumara tum phanchi odikangsi kaprek sorlusu mare kaprek supin su pen ki kadrap alam ki karbing along stami pinang an ki nangklang tanglo lason si lakha ingkoi singhason MSC consensus ke parlopon diso bai ahawar bukla police station ke parlopon angkang langkang po ps tok bi arong ameker sangpu singnar pent sangpi joyti terang pi atumta cheba chor si usumar bangni an chupat hepon lo Akleng bang artaning kan pli lapenaki bi bang artaning kan isibet lang kiduk dera jokpan si achor lapen sumbar tumda ane om ke cholong nang jipu matha mangsi sangpu singdar sabi hydro ane jongdar dan si ajik la jonwang sami hem phan tang kanang cholo bom lo bon sami kedam tang asengkant mati jong ni phai krit rok ani sangpi joti terang pia bang beng andam langpu hema phan chithan kangsi la suoni hem per bai juipen pinyarda hem nang chili ledar lo a hema sor lapen alang ni tum oso maratum ke mangu prongason si dolo Oso maratum ki behek langa jokpen si oso maratum bangki apai pan ki chiri chu dekhe jun dekte jo padap ta mekri meklang pen si chichakra prong lo sangpi joti terang pi phan a hema soratum kachiri dun don rap jirpo jepi chini chithek along anta chi humri dam lo bonta sa sangpi joti terang pi a number ang sami patai phone call bon sami phone bang ideng dedet lapen nona phian ki call se bin nang block check lo so jok pen osom martum banong ki chiru lok lo ana chu dekhe jun dekhe sonsi hema soranta mang hura prong la pen matha stemi amang jangi ke sonsi nang mandel lo lasi sangpi juti terang pi phan kri dun along stami karbing long women justice forum karbilo charlie song laban ki women ke se atum phan sami nang ra vek thap kusi a hema soratum pen mekri bu proven alang ni tum phan chuni ni pon lo laban kumane bang pu bang phia tum jongsi sangpi juti terang pi phan theklok lu putang ti 8885367419 along nang pirta bek thapusi ahem soratum pen chuding ripon thu la pulo ho hem ka pachi bang phan beng dam ji pulo beng dam pen un pu anta bang der lo tari kri troxy pen non Arilo piniki janorian lo pinike rasi non pu anta bang ida si hem ka pachi bang phan si ni dige chuning ridun lo ke osomata kaciri rinti lo lasi kuson pensi konasi ki dukok ma konasi kidam jima punili tum ha achikli mar hem ta dam pen humri dam pen ave pulo nili tum ke pini an ke la tum han hang nang koksi pini lo em ihan kaciri lo lasi ti terang pi amen ke lasi non puanta bang edasi non ke kaci humri lo ante arong sor ke deu pania sor terang arong sor kente amen ke la pen konasi dolo ni non ni supu ke Hyderabad sido kacong darlong sido poisa pinita nang lubom kicu khorcha tanang tibom alang bang hem sidolo ni bang han chu jor bom pen si chudun bom tum giri bang ke hem pachi bang po kai teng kai son pachi du po somar pachilana pachilang po pusi jadi tum ke kachuning rilo ke ni di bang ke kachuning ridun ke KSA pen women justice tum phan nang pari dunik nang pusi ni litum ke kachuhang pen si kachuning ridunik lo ni litum phan hem pen pawanang pusi ni li tum phan pathon kok nang pusi kachuning ridunik lo kleng bang ke ningkan plik lo an ke la ki bi bang ke ningkan hini rai beng lo an ke kacingtung kaciru akai ta padok on ipin pin lo biskut pen si ni litum ke bye bye lo amen ke ko pipilo ne usma amen bang ke akleng ke la bang ke sarchi hon sing na la bang ke nan silin sing nar pi arta bang ke la bang ke sari bosor lo la bang ke
arai bosor dupo. Non nang La prabjin pen pini penap pen nang litumpan nang wan pitek te pusi nang kacuning ri dunik lo gas tumpan nang kacuning ri dunik lo. Pini dak nirirat inu da hem tun hem amun pi alangli kona ne bojar polone beng polone ke damni pemat hem nang chilele det pusipu lasinon bang ke alang litum pu ciribom pen amat cetheglong le det lo lasi nona bang ke perangki abitung tumhan hang thusi tadak wang lo ahem tun long nang homri lo lasi perangki abitung tumhan ta nang homri pot nang churu lo lasi alam ke la pui khelo kopia son ne kita dak pen ka jui lo lasi la ke dam bang ta nang lita yo nang li somar phan chinging so thura pendak nang li hon tun kabuchi ka ingtung ya phan nang li ning chirui thura ke mesen ke me eja phan hem chewang ignon la pen ke pendak ke the giding atum sitame KSA la women justice forum atum ta nang li tumta kang hon pen alang li phan ke ri jia phan si nang li tum nang palong pidon wek ya phan si nang li tum phan si nang chuning ri don lo ke the giding atum tante ke joram tokbi pendak tobiarong lang bob tobiarong arong sarena Niligilata tokbiarong ame karlo la dangon lam ki pulok ring ke dakenil onglo bilong ke saram nena bangke longki singna pulo la pen lanon acor kabidara bangke sangpo singna pulo lasi kedamtang Desember tarik ke troksi arni pen alangli hem nang cileledet hem ki putikang abangke beng damje pusipu bostame kini anisame nang leledet lasi osomar bahini do la bangso osomar bahini aphan kelang je abangta awe la nilini ta sarpilo han se chojorcho la pen la osomar bahini apo bangta niliong solo alangli ke Bangalore sido Hyderabad sido alang li hem ring nangji hem asor ring nangji pupen jok si alang li kang dat katelo si damlo laso phisi a hem asor bangke avidet lo konasi dama pini anisame chini ne kachini ja phanse la nilini sarpi atum homri damlo alang li don hemalong bonta hadakta avi pusi naki pudut laso posi nilitung tame ning duglo la osomar bahini aphan kelang ka ora kalana ji aphan apar mate alang itum kechoji aphan ta kisung do ate ala non nilini abang wadada bang kitu da bang ke osol lang bang po lang kelang bang do po la nilini asa pe bang ke han se jordun do tanona bang ke handa chu jordun thek thedad lo laso posi pini nitum jo la rong asar pen la pen pu franki abitung atum pen chengwai si la nilini no hong le dosta me hem ka chewang je pansi nilitum chuning dilo la pen alang litum no hong le dosta me rong se doji rong se do pulote rong asar doji rong agang bra doji la se la no hong rong asar pansa me nilitum kidin ki bola pukali bonta alang litum aphan la nilini phan dak hem na pachi leja phansi nohok rong sar phansame niltum himpe chuning dilo la pen karbyang long along gedo KSA la pen la women justice atum phatame nilining aklong pen alang litum phan chuning dilo la bangso hem along aphang ateng boche chongtung ke messenger phan alang litum ta nang sirap dun popusi alang litum phan tame nilining aklong pen chorolo nang limen nilila daktong biarong si ame karlo Karbiang long ratchuri tum angbong rar tum phan kichi bung seroi peneng ana tum mon nang jabom tanglo la solong opposition party kang tang muchot depotang ti APLC tum hanlo bonta non malom APLC long inut pen inut udun bom si kaprek ratchari long chepok dun bom tanglo lason si arkoni pa engkora troxiani stami Stephen Pangchu pen Japon lensi lumbajong MSC consensi angkang along pen bang engkora si APLC tum chi odun si BJP long chipok dun thu lumbajong borlang fair pen dak manjahan
klembang pi asongja pi entum APHLC penanganan ningkan pen ke klem cipeduk pen piniar ni bangke nertum APHLC a party hin pen mana APHLC a party kaci oji phansi laso press meet nertum nangke pha lasi pini nertum long APHLC long ke claim arpu ki do side atum lola non nili phi ben nili RARV nangkang ni dun tuman ke pu alang li ke inglong kiri a hawar langkaizan pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo itu APHLC alang li hi sango dhon sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alang li vice president alang li samyante alimen Mongol Singh teron sondata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasi pu ke borlang pher merlongki hanse pula alang ta area APHLC area in charge lo a president lo pu alang li ta umson be alang li ta PS secretary lo sondata si pu dipu IT cell lo lumbajong alang li tenison tok be ni bangke nil tumke APHLC a party pen kachi olo la pen ke BJP a party long ke dunyat lo pusta hino ne lo athema chingki chingwayat lo ne tumke officially ne tum mane officially pen ke damlat lo non public along si etum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen apor ateng pen nang khan po laglo lasi pini copy pot si ne tum party che onang bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission lo tame ke jalin ladak long penangan kamang hume me alam akita dolo pen ke kache peke ni phanta bori wang vededa son si nil tum ke hokpet kache song pen ajoine nil tum phan thepai ne herang to nang ke japon ne ni tum thang e prang long future kache char che det ajoine athema ke dam tang nil tum ta thelong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo e prang ko an APHLC to nang klang ine ni tum thang da chini bos ta me e tum ta jongsi la so teng klem dun bom plote rada tum khang kapamang huwa kam polte ni tum se adai to yi mo ekai ove along ke ne tum ke la so appa bangke rong akit du ke sung himejang re atma appa bangke ni tum ke chodeng tum ke ahir juno ke pusi non ne tum ke theklong angring the pik la so party ke leadership crisis la sila swang bong bangke ne tum bangke ki do duni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning che karla pe jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kache peke ngi phan ke claim mesen putela bani tum chi ne bangsa me non bangke tum alang le tum long bangke asonten ke claim opos akaprek ke claim akaprek po bangke ni tum ke kroi thek thelo la sipini ni ke ni tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders an lo na je bangjok ta mane ene public jungjung ke lo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side lo la sipini ni tum party pen chi onang banga la helo Borbordhar police station ke parapon angkang saphapani forest asai kama thengnu along arkoi ni pha engkora throxiani adap apor malom ihum tata sumu NL01 T2147 kevek pa prapika jokpansi ihum abait AS09 L2825 apan patong pon phitsi chithur pon thorsi towar beng an pondelo laso bailong kevek lapengat thapdum bahni tumta college ke dam bom hutpan se bangso huni semich tong pon nanglo lapen ahing tangrak pan areng husu pon nanglo areng hukeso tumabang longkri tumung apar diopani arong asor lapan ki sami sar militeron pipusi pachini ponlo areng huso tumahan tong se kotpen arogya hospital longan ponsi selang ponlo bon sabet tata sumuk te barabang mate driver abang ikat pheda jokpensi alang li phanol markin neping nang pon long lerang bonta Borbordhar police station along ke do rekomsa ke tumpen sporiding ponsi driver aphan mate ke te barabang phupanta kritarle basai ding pon bomlo lapen birta ke tok bom hudu an bangke ki thike jang mate aprani dam bang abelang
Arkoi ni phai ingkora troxiani narlo por phai krehini ra minute songke bapor hanjang langso press club sai hemalong all parties leader conference women winged bogozen LAC atumpen phrengke mai kanipon labangso phrengke malong alang ni tumpen kaning je pona tengki sang pirita kramsapi APLC pen odunsi kapreka song kapreka long gachepok dunt aputhak APLC aphant thangnat kana hokawi lapen ki women winged bogozen LAC atumpen jongpon Pinpur da make adam tang ningkan troksik nerkep aprang pen ki karbiang long sordu suatu maphanta women in power aputhak si awareness mate atok andu ke doni marli atum phansami aning parung ponsi khai reng nang chi pupen khai ka je songalong sonsami ni marli tumta nang barentilu bonsami sangpirita kramsapi not apor hud ni marli atum phan tuwar e benglang ki utukang bu aputhaki ningduk piglo lapen kapreka songlong ki dunjui aputhak sami manghukmelo adun chu APLC long ke claim kadam chi ning hang lapan chirap chitu dun chi ning hang lipotang ti apu phanchot ka leader nang ji lapan power hangar phanchot ka leader nang ji lapuson na leader aphan ke APLC long ke comment tu neta dim klong chakpon thek thi pusi alang li tumpen sangpirina kram sapi phan sodak pen pachini pon bogojan per jipson rong pi karbil long re berta Resmi kami nangko alam di labang di kado kawita katini side lo labang ke ni tum APLC aki haiti kita kan sapi alang li ni tum APLC alang di osi akaprek APLC lo mo kesem ni lo alang di bunju oi labang so alang di sini ni tum kanini kangtung alang di Nili tum women wings bang napamang promotion gapon nili tum manghulo alang li si nili tum APLC women wings swalo tuhan aprang si alang li si nili tuhan tuhan ng Japan wajib si kami lang alang li nili tuhan tuwar bengkel si napamang promotion si napamader lo jo nili tum lindu ko alang salang si ko alang li kosong kilo ni alang li lindu nili tum ta Tapi cara kasi bisa sampai juga kan. Wajib kita mencoba lagi ini apa? Kita alang di jumlah ini tu, ini tu, ini juga kan ini mau jadi kacau dulu tu lah. Kalau itu kalau alang di jumlah, kita alang di arju tukang tu alang di mana alang di kosong si jumlah kita alang di mana jumlah alang di kai si jumlah alang di Nori long batas kacing hon tu alang ni nang kibar lo alang ni APLC lo alang ni si aprang si nang kipaprang tu ni tu kan aprang lo alang ni tu dia aktif dulu alang ni la an jini epen api alang ni masa obed si tu akhir bi pinalang tu ni tu bangi matang ni ni kan so si mata dia alang ni kosong si presiden at kipitet ajoini la an bet alang pen alang ni kosong si dulu ni ma asika peg APLC long alang sini alang ni khai pancing hon alang ni long bat pancing hon usong te la presiden aku pipit chop akan alang ni la asika peg APLC long hindi dia nang di polo alang ni bang so alang lo ke aku ison alang ke ini tum bukan jadi resipen pangga tungkang tu alang ni dunjui lo kalang chong lo bangka sita aku alang ni ison alang ni to that dia lo je alang di bukajan LSC tuntak presiden ipedet akot cido nunde pisalang ni nunde tu labang solam bangke apa kali nunde tung bukajan LSC pende ini tunde jasa nang ijak kosong presiden pipe ni nunde tumahin pende tangalang be nunde tunde kai pansi tinghon longdi lombat pansi tinghon aku pana joine kali nunde tunde aku pipe nunde tung ahin pende tangalang be kasi alang ni labang solam ini korban ini nunde alang ni labang solam bang kan aku kan nete bukajan LSC tu tak presiden pe pachidon nunde la tu la sopa sini yang bar nunde da lonon pe presiden pe da tu la song nunde da posini tu nunde labang ki nunde tu song pe la kasi Pini abir takit an sikang ton peninglo si tumi thangmi kardom